Arakan Rohingya Salvation Armyr, mane ki 12ta bazi lóti 2ta foijjonto Mok kuccú maijjé, maijjé dé eçé só zon, háñt zon, ancto zon, takriban 20 zon ron foijjonto moijjé. Báiyain dóttiyo uggúa bái cóhid óiye, fisótti dañrat maré guli baijjé, ar uggúa báiye toóde dañrat guli foijjé. Bái ibáre Allah taala jan boccíc goijjé, bái ibá cóhid no, alhamdulillah. Aró bicí báiyain ókkol zokom óiye, cóñço cóñço zokom ókkol óiye. Toi dua goríba báiyain, saitó zong ibár maré fal no mari faitto. Allah taala son firai di félaiyé, yá mastor edde alemor uore zulum cúru gorí di félaiyé, ehón RSO ye. Te onora dikór alem ókkolore target gorer, mastor ókkolore target gorer, hono mastor mane ki basi no farer, hamottú wapes ai no farer, giyé zaga iyanor maré ek hafta, dui hafta, ek mac, kiyé ma loi alok ói giyé, kiyé bibi loi alok ói giyé, kiyé baf loi alok ói giyé, kiyé masum bacca loi alok ói giyé, zaga loi alok ói giyé. Aiyé dóile mari félaibo. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye keram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore hefzo amanot sáte rakók. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ol, aziya onorar muúntu kuccú gronor hóbor, kuccú internationalor hóbor loiyóre cumar óilam Allar waste. Sóiganore fúniyon, goltigan no foriyon. Gronor hálot to onorare añí hoilam, onora kuccú inte fúinno, ar kuccú video añí gurufot mariyó dilam. Beci bái inte gurufot mare video dekkíleo, ar oinno oinno zagat oinno bái inte faiyé. Toi mor báiyain ol, aziya waror update Arkanor zobinor, internationalor ar Middle Eastor ek milaiyóre part 311 nombor part iyanot mare buzabilla kucíc goríyon. Allah pake añárare sóigan hoi sóigan fúni báfa sinta goríbilla toufik dók. Amin. Zedún insán duniyar uore muckilatot asé, Allah pake inore muckilatore hótom gorí Allah pakor formadar ala banai dók. Allah pakor hukum ahkam Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabek zindigi goríya banai dók. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ol, aziya onorare Arkanor kuccú agoti hóbor hoiyum, ahéri woktot mor onorare internationalor yó kuccú hóbor hoiyum. Arkanor hóbor zin niki onorare duijja hoilam, hóbor iyanor mare beca beci mane ki video ókkol show goijjilam. Ehón filhal Arkanot mare hálot hoddúr ani goiyé, hodún manúic moijjé. Filhal manúic alhamdulillah Allah pake save goijjé, añárar Rohingya mozlum ókkolore kuccú manúic save óiye, ar kuccú manúic communication siri giyé goi, zohazog nai, talukot gorí no farer. Benna zohazog goijjil, raitta zohazog goijjil, gonda guti zohazog goijjil, híndala zohazog hótom ói giyé goi. Incállah tara ankorib zohazog gorí faribo. Onora iyan goríba, na ummid no óiba, Allah pakor uore ummid rakó, mor báiyain ol. Allah taala iyanot mare onorare sobor ata gorok, ar onorar hoiya huwa bái, behen, ma, bacce beggúnore Allah pake wapes mulakat ata gorok. Amin. Mor báiyain ol, Arkanor agoti kuccú onorare añí añár zubani hoibar agoti kuccú hál háli onorare añí Arkanor hál háli onorare fúnai, gronor kuccú reaction diya. Toi onora zodi serial hísabe zodi hotágin fúno, ar añí onorare video yó show goríyum, onora fottí zone video yó saiba, mor báiyain ol. Toi onora buzí fariba. Toi añára voice gin fúni sai na agoti. Warahmatullahi wabarakatuhu. Ere zodi ke Makbul Ruhati RSO endilla aró zubai endu tago dóile, ó musolman hoin, tuáñra nal fira dibelo, Mogore mari hótom gorí félo. Aró zora hoidde aró zubai nokkol, zin ki tuáñrare loiye, tuáñra zodi tarar muáti asó, ki tarare hótom gorí di félo, nal firai do. Tuáñra ó zodi tarare maro, Mogore zodi tarattu hásil óile tarare maro. Tuáñrattu asó maze incállah, Allah ye tuáñrar Allahu Akbar mana, Allahu Akbar awaz dile to tara átiyar zori zaibo goi. Tara átiyar zori zaibo, tara ki kessú nai. Allah taala buli, ar zubain tara házir hoidde, tara zodi tuáñra zodi tagot óile nal firai de, tara wafes maro, tarare héçe dohón gorí félo, kuare hótom gorí félo tarare, incállah. Allah incállah tuáñra jonnotor maze kamiyab ói fariba yián. Duniya fán, duniya hodin kessú zindigi no, muktasar hayat. Ar mara foribo yián. Foro fokkóttu no mori. Foro fokkóttu zodi añára mori dóile, añára jahannamot zaiyum. Añára musolmanor hikka, musolmanor kintu Allah añárar kalmar doulot diye, imanor doulot diye, Allah añárar raham goijjé, jonnotor giros banaibo yián. Añára nal firai diyar, hítara maro, ódode, ítarare hótom bicái di félo. Ar zubain ókkol zin niki asó, ítarare hótom gorí do. Allah, incállah, tuáñra duniyat ó kamiyab goríbo, incállah, ahérat ó kamiyab goríbo, incállah. الله أكبر، الله أكبر. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. Añára no dekíbo báiyain. Dua goró. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. Beci goró, istigfar beci goró, durud corif beci goró. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Íba zuban mazé rakíba báiyain, bekkúne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Íbar nam óilde Jafor, buzzó né? Íba sasa, añár cúddo sasa. Íbar nam óilde Jafor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya social media mazé zedukkún niki bái beradar ar murubbi hozorot ól asó, beggúnore añár torfóttu salam. Acá gorí onora beggún bála asó bóli, alhamdulillah, Allah more bála raikké. Toi ekkán hóbor, ehón RSO ye dhoóñr step loiyé. Eggúa héd mazittú bóle 50-50 manúic diya foribó Mog bagiré dibolla. Zodi no dedde óile manúic ín alekín hoiyóne, mani fulicoré diya foribó 5000, 5000. Baade ar RSO r fúañti manúic ínottún hámaka RSO r fúañti zagói foribó. Zodi héd maziye riport dedde óile RSO re, mani folana, folana nuaiyér, en hoiyóne riport dedde óile, ítare mani fulicor mazé lagai diye, alekín hoiyóne lagai dibo, lagai di baade 5000 tiya gunare diya foribó. Toi zodi di no farer en hoile, mani dóri loi zaiboi. Bol ziyól hobo sodde yián hoi no fare. Ar zodi fulicore zodi tiya diyóne táke en hoile, RSO ye zaiyóne manúic íbare dóri Mog bagiré loi zai diboi. Te ehón bóle 50, 200 naki 300 foijjonto manúic Kutupalong hoóde yíanottú. Toi Camp 3 hoóde, Kutupalong Camp 3 hoóde zaga yíanottú bóle aijjó no de ya order diyé. Order diyé de mani zetukkúnor mazé zaito hoó, etukkúnor mazé zagói foribó. Horwa, ha, aziya bóle 35 zon naki 45 zon hoilé loi giyé bóle. Toi haiya bóle 120 zon loi giyé. Te iín añí telifón gorí ene añár góror mazé telifón gorí añí fusár loi ene añár maye añáre buzái de hotá, añí ar zonottú fúinni de hotá no. Te añáre hoódde lamba kaháni iín, ere bout hotom fán fua foribó hotá, zodi hoóidde óile, te ene lamba no hoó diriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Guru bái, mazorot añí nane tukkán lal siri bani dilam de, yanga funi soya. Ó bái, ene kul. Kemfor bái, ene zu tuáñra acá no goijjó. Kemfor more edú moddo saf, mutun saf, molo saf, hafez saf, amir saf. Ítara zodi ek abaze abaz dito, añára hono party no sai, hono jogo sombo zilla hañdiya, cíndilla jon jomon zodi hañdiya di zaito, Arkan zobinor goilto to ham óito deri. Ela kemfor more zon zone kún gorer, dahati gorer. Toi ela tuáñra no funi saile buzi fariba. Toi assalamu alaikum. Ji, mashallah, ei zonna sobi tuliye, ei boilde. Ei, cúddo sasa bo, cúddo sasa, ei boilde. Buzi tama laga to, him berang ase de, him berang ase, buzi ni, ibar nam boilde Jafor, iba take de ko, em for mane, kem for mane. Toi besara, aji, ya do. Ó, fua file ke, kutu wala kutu ta ke, to fua wale, ke, boro zar, boro zar. Jawa. Forma de hara bela sai. Ai hono, alkina nai, war sumade na hoy. Ai hono kisu na hoy. Tuáñra aró mari fele. Iba no, no, iba alkina no. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mashallah, tabarakallah, jazakallah khair. Acá gorí guru bái bála asó, alhamdulillah, bála asó, Allar borkote. Yián tún to onora edin hóbor fúinno, ziín de asé Dargowar neme, Mondur uttore Dargowar neme, Zamunya, Baluhali tana cók, e Moge kobza goijjé, Mog bagi, en hoiyóre fúinno. Te aziya binna de asé, aziya binna, ítara híntun ári aró de asé, Feramuru gáñre híntun, Boillafara hoóde Boillafara eturo faraiyé, híntun de asé Acikkabaré hodún giyé. Acikkabaror mazé estáni ekku maramari solli binna. Ere uggwá ARSAr fua cóhid óiye yián hoór. Baade 10-12 zon de asé Mog bagi moijjé, yián hoiyé. Yar baade Bucúbaror mazé maramari óiye. Bucúbaror mazé maramari óiye de ere háñt zon Mog bagi moijjé. Ere yá ARSAr fua uggwá cóhid óiye. E bad baki de asé, ei Acikkabar ar Bucúbar ar ei Aricábar ar ziyóre ziín de asé manúic aiccé, manúic beggún kuri goinnare goi farai goi. Ere ziín de asé militeri buli hoiyóre hodún aiccíl, hítara ede asé ki giyói. Maincór fúañti hítara, hítara loi ar mukabela no gorér, Mog loi ar maramari no gorér, militeri hoódde ine. Ítarar ziín de asé ere zimmadar asé, ítarar order no de, ítarare mamela, maramari goríbolla. E tura amra ARSA ziín asé, tura amra dur gorí, dur gorí diya. Yar baade ehón, yar baade ehón manúic de beggún goinnare goi farai goi, ítara hoódde óite fare ya Mog bagi ekule farai fare, Mog bagi ekule faraibo, Mog bagi ekule faraibo de. Ziyán Haingali sekkim asé, Haingali gáñthi asé, yián de asé dhoóñr sekkim. Mog bagi híyanore kobza goríbo. Te híyanore kobza goríle manúic de asé foila, Feramburu Mangalattún, giyattún, Dargowarattún nikká aiccíl, aijja aró Bucúbar. Kintu goinnare farai giyé binna beggún manúic. Te goinnare zodi Mog bagi zare noile mari mari, tai ítara híntun, hoikká de bodar. Mondu guli guli, Mondu de Mog gulto no dibo Allah. Hoikká de manúic kere zaibar asé nai, bos kula ali gora asé diri. Ebar, Mondu ebar. Ziba miyar rut asé, eggúa. Ei motamuti musibot to háli nai, ar asé dua goron eddur. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Salam. Warahmatullahi wabarakatuh. Keén asón? Hóbor Rohingya Media Group or moro. Gom asón? Toi yián to añí onorálla arekkán news aníya. Toi ziín niki Rohingya kempottún ARSA header ókkole Rohingyar fuaindóre dóri dóriyóre loi zargói buli hoór. Toi iínoré gas iín ára di diriya buijjó né, Mog bagi loiyóre, toi Mog bagir gór bana de, iín ára gas iín ára di diriya buijjó né. Toi so, onora hozon mili mili ore hua hua gas lowa diye dito né. Toi Rohingyar fuaindóre iín gora de buijjó né, loi zaiyóre iín gora de tará hoó dua der, tará bát fát bar rana der, toi tará gór bana der, gas ára der, e iín gora de diya buijjó né, moro ador bái ókkol. Toi abar so, Rohingyar kemor manúic ókkol onora, onorar fuaindóre ki gora diyan onora so. Buijjó né? Onorar fuaindóre ki gora diyan onora so. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó gurubor bái, bála asón? Alhamdulillah, bála así, Allar borkote. Iyót asé, ARSAr bái ókkol de asé, Bucúbar mazé maramari óiye, Acikkabar maramari óiye. Te motamuti ARSAr bái ehóno beci no hom. Ítara himmot goijjíl, Rohingya militeri asé hoór. Taré iyót asé fight gorí Mog bagi loi hotá yián loiyóre. Te ehón dehá zadde ziín Rohingya militeri edde Borma militeri ziín accíl ítara uggúa guli uddá no fura. Mog bagi loi aró. Ziín gorón accíl inde asé ARSA bái inde goijjé. Gorón mazé Acikkabar mazé ziyót táki mazé ítara hotá hotá 10-12 zon Mog moijjé, Mog bagi, uggúa ARSAr bái cóhid óiye. Bad baki ítara ARSAr bái fissá hoçi giyé, fissá zasé, hoçi giyé yián hoór. Baade Bucúbar hoóde lobboza Bucúbar mazé maramari óiye. ARSAr fuain asé, zeddúr fare tumi ke buzar kucíc gorór. Cóhid óile hoór. Yían mazé de asé ítara ARSAr uggúa cóhid óiye ar kissú gáil óiye yián hoór. Te motamuti de asé yala óite fare, ekkore naki ARSAr fuain furai giyé naki fissá dai giyé, yián to honi fare. Manúic nai de. Ei goinna farar ekule fare yián hoór, goinna farar ekule. Goinna farar ekule fare de, ere bóle ARSAr bái accíl ere. Goinna bái zedé ar ARSAr bái mari félaiye yián hoór. Te bad baki ar ziín accíl ítara Muúmikká uzaiyé. Tui muúmikká uzaiyé yá zodi faijji mari félai diyé, mazé óne itará hoótte óile ARSA r faijji mari félaile ónare cóhid no goribó. Itará zeddúr lari eddúr Mog loi lari goribó. Mog bái buli, ene ere asé. Kintu hoiyé de hóbor ere hás hóbor, itará de muúmikká aiccé. Muúmikká ere zeddúr gori fari itará. Zeto to mari fari Mog bái. Bad baki itará cóhid óibo buli, endilla. Te ehón há asé Goinna foijjonto foóñiccé goi dóro Mog bái. Engedi foóñiccé goi. Ín honó gáñthi hon itará kobza goródde noó. Zin gáñthi táthi hon itará bout age, dui din age, tin din age, hókumoti neri gari giyói. Zin tana cuk, tana cuk ma Mog bái zaiyóre maribó erar. Uitará de asé 7 gónta age, entú neri gari giyói. Baade ne, ziyan de asé Fútkali Cílhali, Zammoinna noya, Zammoinna asé, Baluhali Zammoinna, Cítkali Fútkali. Ére ziyan Teheran Tasawari Anwari ino, ek din age neri giyói. Mog bái aibar. Baade neme hoódde ar gorar neme, ítara ek din age neri giyói, ítara onore Mog bái loi maramari fight kessú no gore, Mogottú mare no gore, kessú no gore, Mog ende goli theke oi mikká tuwa tuna sergo fire gori gola gai dur. Te ono Mogin azad goródde no, Mogore diyare zar gori Bormar hókumot zin asé ítara. Sóiyi hotá óilde buijjó né? Ere ono azad goródde no, Mog ono mari goli gori no. Mog aiccé, ítara Mog bái aiyér, untu aiyér en hoilé, ítara de asé eriyare dagoi. Ítara eriyare dagoi, eddur. Bad baki onora buzi faro. Añí buijjí, ete bout hoiyí, ye tuáñra buzíba, acá gorí buzi faijjó. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mujrul Sura bái, gom asó, acá gorí. Mor bái, hotá no aiyér. Hotá tará no aiyér bái, añárar Mondu side ma fara accíl híin iriya bái. 2016, 2017 ma furi turi era fara accíl, baki fara accíl híin iriya. E dase Mondur, Acikka fara, Feramburu, Fara, Boccora, Arecca fara, Gojondiya, e fara accíl híin iriya, híin amma dase dinor 12 baze goti, tare soledde, ar okkor bái liyero. E dase, ehón dase mani dase, o tu jet plane loi marer, Mog bagire, Mog bagire fara goli giyói, jet plane loi mare mare fara foijjonto furi zargói. Dua goijjó mor bái, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mujrul Sura bái, gom asó, acá gorí. Hás gorí mor bái, dase. Halot dase beci nazuk, mor bái, dua goijjó. Zeddur fare eddur añárar bái indi, añárar hokkor bái indi, añárar ma bóin indire samaler. Zeddur fare eddur añárar ma bóin indire samaler, añárar hokkor bái indi, dua goijjó mor bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mujrul Sura bái, gom asó, acá gorí. Hás gorí mor bái, indi dase añárar farar, yián añárar fara. Dua goijjó mor bái, ar añárar hokkor bái indila dua goijjó. Toi social media mazé hotá beci hoi no fari mor bái, añárar bái indila Allar rahmot, añárar hokkor bái ruwana óiye. Añárar bái indila dua goijjó, añárar bái indila, añárar bái indila, ehón dase hokkor bái indila Allar rahmot dase mani ruwana óiye. Aij monzul moksud foóñsi farar dua goijjó mor bái. Dui tin zagattu foóñsar goi añárar bái. Dua goijjó bái. Or bái, onora to fúinno yián hóbor, onora fura onorare fúnailam, voice toi hoddúr sóiyi, hoddúr golot. Te onora faisala goriba. Tarfore añí onorare inte kuccu cis hoi di. Te farar nam ókkol hoiyé de, egin ammare biyanna loi cúru óiye de. Te hósusan Mog ókkol, endilla department ókkol ítara 6-7 góntar agotí giyé goi buli hoór. Te ekkán cis yián mare buzán foribó de ki Moge goda haliyar de aziyar bútore nouwan base tara kobza goijjé buli hoódde, egin óiye de beggún sorasor jhut, in misá hotá. Te ar mane ki media ókkol mare yó foóñiccé cis egin. Toi in mariyóre loiyé de no. Ekkán cis yián mare añáratte buzán foribó de. Almost base zigin ítara kobza goijjé hoór, Butidongotte fañssán, Maundotte sairgán. Toi inor mare almost hone ki nai, kuccu nai inor mare. Háli gorí di félaiye ítara. Ere bútore uitara asé zarare zimmadari diye in Mog ókkol. In Mog fulic ókkol, ítara ere call gorí diye, inform gorí diye, ai faribi, saf ói giyé goi, tora jhanda lagai di faribi, e sor loiyére in kobza goijjé de, aziya hono mariyóre, hono kobza goijjé de no. Toi Mogor mosus onora hoi faro. Toi ere hotá hoi de, ere bútore arekkán cis onorare añí zanai di sáte sáte, zehán mare foranor fore. Toi ítara ziín niki Bangalat mare asé de, añí edin part sówan háttanar agote hoilam de fallai, dugun yad no táke ratíyo. Toi Bangalar Mog, Nepalor Mog, héndilla mane ki Sri Lankar Mog, Indiar Mog ókkolore tara dhaka félaiye almost. Tarar morotfuain ókkol beggún aiyóre join óiye, héçe bútore youth generation beci, tarattú Mogor fuain beci. Bolke Thailandottú dó foijjonto dó aiccé tara, aiccé din dala háliyate no, za faiyé tara hátot mare loiyóre aiccé. Toi kiyólla ainné de tarare, Ítara ebar ibán mare fura oñá thaik gorí bade tará Arkanore azad goríbo, azad gorí bade añára onorar ziín niki gór ókkolor mare attack gorer, bom ókkol marer, blast ókkol gorer, héndilla manúic ókkolore mane durai di félar, manúic ókkol mojburan zagón forer, iín beggún ítara plan ókkol goijjé de, hé motafik kelle gór iínor manúic iín táke dóile, ar gór iínor manúicore ítara rocánor sáte hodó óile nazaibó hone ki, hísabe ítara ki goijjé, military loiyóre kéliba kélai, Rohingya ókkolor fara hon, zedún farar nam, Boiccu fara, Aciki fara, zedún nam aró Butidong Lutik zeto kisimor zaga asé. Toi mor báinol cóle ga hoódde Godahaliya zaga yíanor mare yó onora dekó hotugún añárar mozlum ókkol, mane ki gayel óiye, mane ki ajib sa gayel, gayel mane ki zindigi ókkore murder óiye de endilla gayel ówa. Kiyór hát nai, kiyór théng nai, kiyór suk nai, kiyór gar hissa nai, kiyór mane ki añti foijjonto nili giyói masum bacca ókkolor fuillar fathát mare yó onorare añí zanai dilam. Toi ítara rocánor sáte Rohingyare hoi no faribó de hísabe tará mane ki plan ki use goijjé? Ítara military loiyóre maraibar mare zaga gínore háli gorí diyé, almost tarar fúañti, tarar mane ki oinno oinno zagat mare set up óiye de ítara dó pupong goríyore marer. Lekin zedún base ókkol kobza goijjé, héçe bútore military endilla face to face no mare, za kessú face to face mara giyé, sirif Rohingyar fuain ókkol, ziín niki ARSA r jomat, toi jomat ibá. Ibá 2016 lotik e mozlum iínor fúañti sát, ar mozlum iín yó e tonzim ibár fúañti sát. Toi yían mare uggúa báiye hoiyé de endilla faijja ókkole mari félabilla domki de de onora fúnora. Honor boktot mare faijja tarare mane ki support goríbo de zagat. Ehón farailla ókkol nai. Tara support hondi faibo? Tarar hánar bondobos. Aziya musolsol hodin foijjonto continue lorai goredde. Tarar gum, tarar hána, tarar ilaj, tara gayelor guli hár, tara endilla mane ki duk par. Inor hono bondobos nai. Almost manúic ókkolore ki gorí félaiye, háli gorí félaiye, Mog bagiye. Héndilla mane ki tara zaiyóre hestan logoi Rohingya ókkolor zaga ókkolot, fara ókkolot, héçe zaiyóre military heskilo mare, hín zoli zagói de óile, mane ki i zaga in beggún itarar agore plan, map beggún di félaiye. Buzó, itarar ziba niki Min Aung Hlaing giya, Tun Myat Moing giya, itin beggún plan agore di félaiye, tarar bútore yó hone online ot ham goribo, media ot hone ham goribo, leka forat mara hone ham goribo, mane ki uro tobkat, endilla level step by step tarar bútore ham gori ókkol asé, tara zedukkún Rohingyar sáte ór mamala, tuáñra añára arekkán ciz damakot rakíyon, añára onarar sáte ódde mamala, egin beggún tarar sáte ódde hoiyóre tara post gorer, page ókkolot mare, tweet ot mare, news ot mare. Iyan añárattú bilkul iyanot mare añárattú ki nai, mor benol diyan nai. Iyan yó kiyal rakán foribo. Goredde añárare zulum, zolai dedde añárar gór, háli gori don foredde añárar maa boin ókkolottú, mar hádde añárar maa boin ókkol. Tarar gin óiye hoiyóre tarar tweet ókkol gorer mor benol. Iyan hociyar fottí zone tarar page ókkolot zai, tarar endilla news ókkolot zaiyóre homgan onora nazano de óile zano de ba indo sahara loiyóre comment goriba, report mariba. Toi mor benol mamala ibá mare takriban binna lotik mamala ibá soledde ere hoggúa bái gayel óiye. Toi beci afsusor hotá, ohonor boktot mare maáin de fuaindóre yar agotí mane ki kúla eri dito. Ohon endilla bokto aigiyé goi maáin dottú fuain cupam forer. Kiyólla RSO r dhor, ente military r dhor, ente Mog bagir dhor. Hone mikká base no farer. Zobordosti goríyore fuain no lodibo, ede sirif ei RSA r jomat ibá hone kiyóre zobordosti goríyore fuain maigge de nai, fuain loiye de nai. Kúci kúci tara group ot mare join óiye, tarfore tara 16, 17, 24 lotik tara mehnot goijje. Iyan mare buzai de hotá, ohonor boktot mare bái enokol takriban beci dukkotot mare, muckilatot mare onora dikor, añí onorare ekkán ciz barbar, barbar hoir. Jong ibá óiye de military loiyóre, Mog loiyóre. Thík asé, duni mikkáttú Rohingyar fuain loiye, thík asé, osubida nai. Toi military loi Mog loi jong ibá óiye de ARSA loi óiye de no. ARSA ye jape kella mare de, kella uñi pok gore de, ARSA r maa boin ókkol ziín ede bútore zedún maa boin ókkol gór, fara, zaga, zobin háli gori de, itarar kiyór fua táibo, kiyór maa táibo, kiyór boin táibo, kiyór sasi táibo. Ebbare nota doliyo Rohingya tara uththé dudda tarar lain uni. Toi ei hísabe bordac gorí no fari, tara jong ibá mare fura mane ki fal maijje de jong ibá. Saito itara fal no mari faitto. RSO aziya saito buriyore jong ibá mare fura ARSA loi nimili. Mane ki Mog bagi loi nimili, tarare fuain no di. Tara ar mikkátte mari no faitto. Aziya RSO hoódde ibáre tuáñra aijjó foijjonto de zara dui tulor, zara tonzim ibáre matár uore bogarai baze, tuáñra Bhagwan, nauzubillah, mane Rob manor, ibáre tuáñra cirik goror ibár sáte ze hárkot ókkol goror, aziya só ohonor boktot 16, 17 mariyo aziya 10 lak foijjonto manúic mane ki hijrot goijje Bangladecot, héttiyo hone ki tarar leader óite, tarar commander óite, commando ókkol óite hañzi giyé gore, mobile foijjonto de hañzi félaiye tara. Toi same aziya ei halot komor uore aiyóre foóñiccé goi. Maincór population beci de Maungdaw, Butidong zaga, iín beci boro zaga, iín mane beci anmol zaga. Añí barbar hotá yián hoi. Toi onorare añí kuccú añí video show gorí, iín video gin onora saiba. Fottí zone video igín saiba, sóde óile onora sini fariba. Hoçé hoçé ódde, keéngori de, aijja manúic ókkol hondilla gorí boiran ói zargói, aijja zargói, gór félai, zaga félai, zobin félai, or báin ól. Te ehónor woktót mare RSO ttú góliyore thaim ibá mare faida tular no foittó. Ducmonoré marar no foittó. Aró ki gorétte? Kemor bútore héndilla nojowan ókkolore uggúa uggúa mazire 50 50 fua don foribó hoiyére. Jan haçoiya, zulum goréya, ki sinibó ar zonor janor kodor ki sinibó ite? Te adiya hodún jan ókkol marer, godo háliye uggúa báiyor héndilla mane ki sunnot asé, uggúa bái hondilla cúndor za bái hamotte aiyér uniform loiyére, hamor uniform loi, mane ki tuttí zan foribó, mane Mog bagir hañsé, ibá hoddé añí honó dol no gorí, honó dolot no zaiyum. Te búa esot mare onora fúinno, bái uare baijja baijjai mari félaiye. Bái uar video deki foran hander mor báiyain ól. Báiyor bibi bacca, gura gura masum ókkol, báiyor ma baf hondilla handibo onora báfi so. Héndilla házar házar báiyain ókkol. Ar uggúa bái héndilla mane ki zorgara diyé de bái, ibar foto añí onorare ibat mari diyum, uggúa ARSA r uggúa commander. Ói bade bái uare zorgara diyé uggúa háfez fua. Allah pakor kalamore sinot loiyé de uggúa fua. Beca beci fuain ókkolore murder goijjé mor báiyain ól. Ehón tarar group or bútore Ayub Piya hoddé ite, Nosorullah hoddé ite, héndilla Kokulingga tara, háliya tara mane ki uggúa meeting goijjé, zinor mare añára ARSA loi uggúa gelam goi, tuáñra añárar loi join ói zogói, tuáñra añárar loi mili bade, ARSA loi mili añára ducmonoré mariyum, Mogoré mariyum, military re mariyum hoi hoi manúic ókkolore héndilla mane ki lalci ókkol der, manúic ókkol hoddé añára bilkul no diyum, añárar fuain di no fariyum, di no farodde óile tuáñrar fuain dóri ARSA goijjó hoiyére lagai diyum. Te héndilla mane ki video shoot goijjé, beci muckilor halotor mare shoot goijjé, open iyan video shoot gorí no fare. Tarfore añí video iba onorare ere diyum, onora video iba saiba, mane ki itar nam ki de, Ayub Piya. Uggúa sur, sontrasi sobi, gunda ókkolor nani. Itar cehara dekíle onora ot gorí fariba, ite lecture de de hondilla gorí. Mor báiyain ól, koumor leader ókkolor bútore na Allah pakor hukum, na Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot. Zar bútore duiyan cis nai, ite keéngoriyóre malikor formadari gorí no faredde óile, nizor habibor acik boni no faredde óile, koumor ki acik bonibo, koumor ki formadari goribo, faredde óile onora comment ot hoiyaiba. Noiya báiyain subscribe gorí rakíba, ecók bála bála hóbor ókkol fofan, iya ARSA r fokkottú hotá hoi onorare, ARSA r jomat iba fura hissa loiye ehón. Ar uggúa bái añáre hoddé beci cúndor uggúa bái, mane bái hoddé ARSA r fuainde beci hótor bare zulum ókkol gorer, siyasi óite héndilla mane ki honó mane officer e añárar complain ore no lor, call goille mane loi zaigói bade call tara aiyér de, héndilla tara zani fúniyore late gorí aiyér. Te ó báiyain ól, onora zodi fuain gín zodi di félor, héndilla ekzon duizon onorattú ki goran foribo, onorare hoiyé in sorkaror uñre hoi no fare, tara in beggún dobai raikké, in beggún sibi raikké. Fura sorkar ere zin niki tuáñrar zimmadar ókkol asé, in beggún besa kin ói giyói. Onora beggúnottú ki goran foribo, banner loiyére héndilla awaz don foribo, beggúnottú neli zagan foribo. Zedún bái inde táijjo de ki añí basi zaiyói, añár fua to no za, añár beça to no za, añár bái no za, tuñí aziya no basi faijjó. Tuáñra ite to hámaka net dilaikké, tuñí hámaka basiba. Kiyólla hók gan no goríba, mok gan goran foribo. Ehónor woktót mare Arkanor zobinot mari onora só. Zedún nojowan ókkol basi billa kucíc gorer, basi no farer. Noóile military ye dóri loi zargói, noóile fulice dóri loi zargói. Aziya ARSA r torfóttu fottí bosóror mare elan gore, fottí haftar mare elan gore, koum ókkolore, aiyó jane male tuáñra join ó, kuwot dóro goró. Na, in añára no gorí, hén hoiyér aziya só. Aziya duní mikká estemal on forer. Zine niki halka buijje, kemon mare yar age awamor uore zulum solito, solito, solito. Long time foijjonto zulum soille, takriban 7 bosór, 6 bosór foijjonto. Allah taala son firai di fele, iya mastor edde alemor uore zulum cúru gorí di fele, iya ehón RSO ye. Te onora dikor alem ókkolore target gorer, mastor ókkolore target gorer, hono mastor mane ki basi no farer, hamottú wapes ai no farer, giyé de zaga iyanor mare ek hafta, dui hafta, ek mac, kiye ma loi alok ói giyé, kiye bibi loi alok ói giyé, kiye baf loi alok ói giyé, kiye masum bacca loi alok ói giyé, zaga loi alok ói giyé. Aiyé dóile mari felaibo. Ehón kiyólla tarare muka diye Allah taala, tara mukare sóiyi zagat estemal no gore. Ehón tarar uore Allah taala ye kel bodoli di felaiye. Allah hefazot gorok mor báiyain ól. Ehónor woktót mare añára beggúnottú ki goran foribo ehónor woktót mare? Sirif mara sára añára bilkul azad no óiyum. Ze koum marore bordac goribo, koum íba hono halotot mare azad no óibo. Ze koum marottú basibílla, wapes mari faribílla, azad óibílla kucíc goribo, íbare Allah pake yó azad goribo, manúic íba kamiyabi óibo. Aijja añárar koum eto bosór foijjonto mar háite háite tetela ói giyói goi. Generation by generation mar háite háite, tarfore yó mare diya nicika. Héndilla uggúa maiyafua no zana, héndilla uggúa maiyafua zonom no de. Allah taala ARSA r uggúa commander Hafez Ataullah re Allah pake kobul goijje, íbare Allah pake Rohingyalla buli diraiye, íbaye aziya hátiyar dóra cíkaiye, aziya ducmonore mara cíkaiye, aziya tuáñrare, aziya tuáñrar hók keéngori lode yián cíkaiye. Mor báiyain ól, aziya só tuáñra zehón hók ganor sát no do, na hók ganor mare tuáñrattú sát don forer. Aziya basi fariba, háliya basi fariba, hodin basi fariba, yián to hámaka óibo tuáñr sáte. Ehón féli giyé goi ehón kemor bútore. Beggúne añáre hoór, añí kuccú gorí no farim. Bas añí midiyar onará hoi farim. Bolke onorár nam dóre dórile to onorár janor uore hótara, onorár femilir uore hótara. Onorá hótara loiba náki beggúne mili bade ekbar mare loiba hótara? Náki zonfoti zonfoti hótarare loiba, náki beggúne mili bade ekbar mare loiba? Yián faisala onorár hátot. Honó rasta nai. Honókiye tuáñrare no basaibó, Allar Rosul baze tuáñra nizorge nizottí basan foribó, toi Allah pake tuáñrare basaibó. Yián hoito mone hoó tuáñrare. Toi mor báin ól, ehón añára mane ki kuccú Arakan Rohingya Salvation Armyr, mane ki 12ta baze loi thík 2ta foijjonto Mog kuccú maijjé, maijjé de ere só zon, háñt zon, ancto zon, takriban 20 zon ron foijjonto moijjé. Báiyain dottí yó uggúa bái cóhid óiye, fisottí dañrat mare guli baijjé, ar uggúa báiye toóde de dañrat guli foijjé, bái ibáre Allah taala jan boccíc goijjé, bái ibá cóhid no, alhamdulillah. Aró beci báiyain ókkol zokom óiye, cóñço cóñço zokom ókkol óiye, toi dua goríba báiyain saito zong ibár mare fal no mari faitto. Yalla báiyain de koum loi wada goijjé, Allar loi wada goijjé, zong ibá, báiyain dor zong hoiyére aziya tará nizor janore porwa no gore, muka ibár mare janore ódode tará házir gore ducmonor mukabalat. Ere hodún go mane ki munafek ókkol, zin niki fara ókkolor nam hoiye, hodún munafeke turáre dóri diyún, turáre mariyún hoór, aziya báiyain dottí aziya hána zorurot, faní zorurot, aziya mane ki só, hondala zalim boni giyói koum. Lekin íte tar dite bala ham gorer, lekin ítar sáte yó mamala yián óibo, onora likí rakíba hotá ennin. Tuñí ziyán goríba yián tuáñr sáte borabor óibo, mor báiyain ól. Tollai bala gorí no faille burai no goijjó. Bala gorí no faille burai no goijjó. Yián hoito mone hoór. ARSA r fuain endilla mane ki duwá bái, mane uggúa bái cóhid óiye, ar uggúa bái gáyel óiye. Guli zibattí goille ibá guli nila faijjé, alhamdulillah, duwar zorurot, beci duwar zorurot. Toi binnattú loi Mog beci kúci goijjé, hóde mane ki añára jiti giyói, añára mane ki mossusot mare, añára monzilot mare foóñsir goi. Ódode 2ta, 2:30, 3tar bútore ammatta cúru goijjé, uitará fura mane ki ganore ful gorí abbar mara cúru goijjé, heski loiyóre. Toi ziyánor mare kuccú báiyain de hóde ARSA dái goi, dái goi de no, mor báiyain ól, laran mare duwá gurup lara ódde, ere tinnúa gurup tá dóile uggúattí fissá ói zagan foribó. Ar lara hóde ibá endilla zagat goran fore, ze zagat mare pablik lussan no fan. Itará zedún pablik lussan gorer, Mog yó, Borma yó. Toi mamala igín onora só, Aikkafot mare yó, mane ki, héndilla abbar aiyóre Aikkafot mare IDP kemp ókkolot mare, héndilla militari ókkole hóde tuáñrattú fuain don foribó. Tuáñra fottí zonottú fuain don foribó, no diyún, añára di no fariyún, yiánor mare ehón itará beci torture ókkol gorer, zulum ókkol gorer. Kiyólla ehón onorattú yián sinan foribó de ki Mog fulic honnúa, militari fulic honnúa. Toi Mog yó ehón bala gorí iyóre Borma hotá zane, Borma yó ódode Borma hotá hoó, tar biri Mog de hísabe onora ehón forok gorí no faribá. Duni mikkáttú onorattú join on forer. Untí basot dóile intí basi no farer, intí basot dóile untí basi no farer. Duni mikkáttú onorare kel cúru gorí diyé. Toi yián Aikkafor yó ekkán hóbor, mor báiyain ól. Toi takriban goda háliya aziya tin zon, sair zon, fañs zon, só zon, só zon foijjonto báiyain cóhid óiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Guñça mac ibát mare Id baziloti zeddúr attack óiye, kuccú kuccú bái, uggúa bái ere bútore ebbar guli háiye de, guli hái bade turon cóhid no, tar foddin cóhid ói giyói goi. Toi mor báiyain ól, iín beggún harálla cóhid ódde, iín beggún harálla attack goredde, yián sinan foredde añárattú, yián sini faredde óile bas Allah taala yián buzí faribálla toufik douk. Tarár zimmadari to tará adai goijjé, tará duniyat tákiyóre Allaré razi gorí faijjé. Tuñí edde duniyat táki baze zodi nizor nofsóre razi gorí, malikore zodi naraz gorí, yián tuáñrar dár fára nosib. Ekkucú waror update, internationalor waror update onoráre hoi diya yián mare. Azerbaijan hódde yiáne goddari goijjé hár loiyére, mane ki musolman ókkol loiyére, Filistin Gazar musolman ókkol loiyére. Keéngorí ítara Israelore mane ki humanitarian aids ókkol, hána ókkol, ar tel ókkol, gas ókkol beser, ítare iín wapes der. Iín hoçé estemal gorer tará, tarár army ókkole hár, IDF force ókkole hár, tel estemal gorer, air strike ókkol gorer, iín beggún ódode musolmane der, musolmanore marer. Te Azerbaijane mane yián mare goddari goijjé. Te indilla aró kissú beci beci musolmanor dec ókkole goddari no gorer né, yián to noiya hotá no. Al Jazeerat mare mane ki Israelor bútore Al Jazeerare ki gorí di félaiye, ban gorí di félaiye. Hono Filistin Israelor bútore bilkul Al Jazeerar media guli no faribó, ítarare ban gorí diye. Kiyólla ítarar porda fac gorer de, ítalla ítarar saccáire duniyar muúntu aní dahá de yiánolla. Toi mor báiyain ól, yar forettí hodún Kiristan tará Israelor bútore táke de, tará mane ki, tarár bosóror boddin tará zaiyére kúgoi goittó sár, dormo puja goittó sár deriya. Israelor kissú IDF force ókkole, army ókkole rukí félaiye, ítarare foijjonto dua, mane ki, tarár dormore falon goittó no der. Ek thaim mare tará táijje de ki añárar sáte nor mamala asé re, musolmanor sáte hoór. Kissú maincé indilla báippe, Allah taala kel bodoli diye, sóiya tarár sáte yó ehón Israele kiyóre eri no der, na musolman, na Kiristan, ze óibi ók. Yahudi no foribo, ítara baijja, tar Jews ore to tai marer. Onora dekko, hala dress ziba asé ibare Jews buli hoó. Toi mor báin ól, yar foretti uggwá Isair bodyguard ziba, zibare Israelor IDF fulice ze mara maillo, Kiristaniya, ze Kiristan ókkole tare fura modot gorer. Tarfore yó te hondilla suluk gorer, yián tar ekkán hákikot, duniyar muúntu zulumor ekkán hákikot duniyai dekí diriya. Toi mor báin ól, yar fore onorare arekkán update onorare yián mare hoi añí. Update yián mare US ot mare endilla beci bodda university ókkol mare beci beci protest ókkol goijje, ziyánor zoriya, mane ki ban gori diye, fulic ókkolore hukum gori diye, iskul ín bon gori félai billai, rally gorer de Filistinor fokkótti tarare dóri billai, dóri soktotte sokto saza di billai, yián hukum gori diye. Ar uggwá Yahudir endilla minister, aijja US ore soladde, sirif US ot mare soladde Kiristane no, Yahudi ókkole soladde, fura power tarar hátot mare. Ode zara Filistinor fokkótti awaz dibi, zara university mare rally goribi, tura beggúnor iskul bon gori felaiyum, turar mane ki, mal, turar zobin, turar hostage beggún hári loi felaiyum, turare hostel di di táki billai, há billai, ín beggún wapes loi felaiyum, bolke turar gari foijjonto dóli felaiyum, turare inti nilai di felaiyum, inti American mare turare nalakin hoire endilla domki der, domki hátti dom foitto de American otte aijja so Yahudir minister aijja héçe Americanor bútotti tai domki der mor báin ól. Toi itarar harkot hoddúr foijjonto de giyé goi onora so. Toi mor báin ól, yar foretti, mane ki Ireland ot mare parliament ot uggwá beci zobordos member ókkole protest goijje, ziyán niki protest ot mare ki hoódde, USA hoódde endilla boro boro gal marer, UK, France, Italy, Germany, tara hoódde mane ki hók, insaf, insaniyot ham foribo, tara hoó hoódde tarar bútore mana nai, ín hoódde maincóre hoódde dóka dedde tara, tara zedún genocide gorer aijja, kúla genocide gorer abar gorer yó, yián itara yiánor biruddé awaz tuille. Toi mor báin ól, Israelor bútore Tel Aviv ot mare beci manúic joma ói bade endilla Rafar tánot mare tarar janda dóri Rafat mare góliyun, añára aiyír, añára aiyír, añára Rafat mare góliyun hoiyére stand up gorer, protest gorer. Te Rafare almost tura tura mari mari aiyér, onora dikór mamala gín. Añí uçá ódde time to time latest update ot mari yó group ot mare añí video call dir, onora héçe zaiyére video gín saiba. Toi hóbor beggún lok fafán sóiyi hóbor. Toi ehón filhal fura toiyari, ziyánor offer diye Israele háre, Hamasore, tui zodi agor zodi hostage or manúic eri dodde óile, yiánore zodi proposal, yiánore zodi tui zodi accept gorodde óile, añára ki goríyum, Rafat mare attack no goríyum. Endilla public ókkole Rafat mare aiccún, aiccún hoiyére elan gorer. Toi buzá zar mor báin ól, itara hámaka attack goribo de yián, zendilla South, North Gazat mare, zendilla Ramallah mare, zendilla goríyére, harkot ókkol goijje, héndilla harkot ókkol goríbilla toiyari fura ready. Toi mor báin ól, yar foretti, student ókkole mane ki protest goredde, yián mare, Yamanot mare, kissú inor cána mare Yamanor public ókkole yiánot mare dhonnobad zanaiye, tarare mane ki mubarakbad zanaiye, tuáñra goror, bála goror. Duniyar mare student ókkolor power oña beci, tuáñra beggúnottú miliyóre ki gorán foribo? Hókkor awaz tulan foribo. Aijja musolmanor dece kuccí gorí no fare, Allah taala ódde hédmot lodde, ham inor mare kafer ókkolor sáte hédmot lodde, kaferor dece ókkolor sáte. Allah taala hediyat dok, tarar decot mare asé de, Kiristan, zedún oinno dormo asé beggúnore dua yián goríyo. Toi ódde Allah taala hediyat de, musolmanor zara hédmot gorí, tarare Allah taala ye. Yián ekkán Colombia hoódde ekkán dec, Kiristanor dec, yián mare clear ekkuare rista hótom gorí félaiye Israel loi, tor hátotti masum bacca ókkolor kúnor bac uçér. Tui kotol, tui kotol goríya, tui war crime goríya, yiánot mare ki goijje? Saf goríyore, talok siri félaiye rista. Aijja musolmanor dec ókkole, adade aijja tar zutare liker boiye, tar dhulare borabor boiyer. US ot mare uggwá, mane ki spokesperson, ziba niki Arabic ot mare lecture dede, iba resign di félaiye kiyólla? Joe Biden e zedún cis ókkol gorer, or in beggún dikkónor fore yó, mane ki in beggún no en hoór, añáratte ar boddoc no óiyer, yiánolla buli añí mane ki yián resign di félar. Toi mor báin ól, Hezbollah loi yó ehón Israel loi yó doromoro, yián ahéri update. Hezbollah loi Israel loi ehón doromoro dode maramari, duni mikkati unti dui zon moille, inti yó kuccí lussan ó. Hezbollah, Israel ottú yó mali lussan beci ór. Lekin jani lussan óile yó beci ehón tar zedún mane ki ó cis inore te cupa raké wa. Inore no dahá. Toi mor báin ól, añí video ibát mare hósusan onorare fura video show goríyum, incállah onora fura video re saiba, video ibát mare. Ahéri mare añí hoiyí de hotá in beggún, ódode video in beggún onora sai fariba, ar hotá furasta fúno dóile toi buzi fariba. Ar video mare clear hoi diye Rohingya zuban mare onora fottí zone Ot gorí faribá mor beinol. Ar mane ki añí koumoré arekkán aros gorí de ki, onora meherbani goríyore ehónor woktót mare mor beinol leká lekí loiyore beggúne baáre asó de musolman ókkol, baáror decót mare zedún Rohingya ókkol asó, Malaysia lóti Europe foijjonto añára beggúne miliyore añára ki gorí, benar loi baade Mogor fokkótti, endilla mane ki añárar maa boin ókkolore 2016-17 mare haitté de kotol goijjé de, iginor benar ókkol loi añára embassy mare zaiyore ijazot loi, ijazot loi baade añára beggúne ki gorí, protest gorí. Ei inore rukibálla ítara bicí luwa ói giyói, bicí hótor bar ói giyói goi, ítara gorí gorí zedún zaga asé, in beggún zodi di félai faijjé de óile, mor beinol añárar nam nicana hótom ói zaiboi, añárar mehénnot hótom ói zaiboi. Sirif freedom fighter zin asé, in loiyore ham noóibo, añára onora baárottí tai añárar zimmadari yó bicí gorí asé, añárar zimmadari yó añárattí adai gorá foribó. Yián hoito mone hoór Malaysiat asó de ítara Malaysiat mare ki goró, tuáñra mane ki mocuwara goró, tuáñra zimmadar uggúa banai baade héndilla taiyóngot zaiba ze, in hoi de hoó molai hotá bála gorí zane de, héndilla mane ki héndilla Europot mare ziba zimmadar asé, íba mane ki zaiyore taiyóngot mare clear goríyore, in beggún buzai añárar maa boin ókkolor sáte héndilla gorí zulum gorer, zulum almost Bangladecot mare yó zulum gorer, Bangladece añárare honokkán bisar gorí no der. Aijja añára engorí hoónor fore yó, engorí lekaleki gorónor fore yó añárar honokkán proof foóñsaito no der. Aijja tará nize miliyore añárar koumore zulum gorer, abar kemon mare asé de 10-12 lak, in almost zulumor cikar mare dine duizon tinzonor dóre more. Tuáñra saibo hoile añárattí mane ki proof asé, añára tuáñrare héndilla gale no hoir, hotá igin héndilla gorí zulum gorer de, héndilla mane duk dak gorí há de, héndilla mozlum ókkol, almost zulum háiyore aiccé de héndilla mozlum ókkol. Te inore onora beggúne niliyore buzó. Zendilla niki 2016, 17 mare zendilla gorí genocide goijjé Mog bagi loiyore, Mog loi miliyore, héndilla military loi same to same ehón mamala íba aiyé goi. Añárar Rohingya kemot asé de iniyó cántit mare nai, safe ot mare nai. Héndilla baáre asé de iniyó safe ot nai, ground or bútore asé de iniyó safe ot nai, mor beinol. Yián onorare añí añár ekkán opinion, añár ekkán aros. Honokiyór acá gorí no fare, sirif ítara zimmadar, ítara ódede zeddúr fare eddúr tará kurbani der, ARSA r freedom fighter ókkole. Añárar kurbani añárattí don foribó. Añára baáre así de inottí añárar gín añárattí don foribó, añára beggún ehónor woktót mare kom basan foredde. Tonzim no, tonzimor hotá no ere bútore. Tonzim apuna ham borabor gorer, añára apuna ham no gorir. Añára beggúnottí mili así de in ground or bútore. Inore zodi agor zodi tuñí edde añí zodi agor zodi rukibálla kucíc no gorí, cúrut mare hoiyé de tará gorer de in añára gorir hoiyére tará same to same. Yar agotí zendilla mane ki genocide goijjé, tará musolman ókkolor górore zolai diyé, Rohingya ókkolor gór zolai diyé, héndilla nomal fini, héndilla mane ki tufi finiyore, jubba finiyore, in Hindu ókkol, Borgua ókkol, Mog ókkole hesong gorí video ókkol dhali diyé, duniyare saá hoó de tarár górore tará zolai diyore, zargói de hoó de añárar uore tumul lagabillai. Te yián mare ki sokkuare 4 bosór, 5 bosór foijjonto dó case fori giyói goi mor beinol. Ítalla honokkán zodi proof zodi táke de óile ham yián zoldi ó. Proof sára hono ekkán ham zoldi no mor beinol. Baki part or intezar goríba, noiya báiyain. Ecók héndilla bála bála video ókkol onora sóiyi sóiyi video ókkol fafán subscribe gorí rakíba, zeddúr faro eddúr share goríba, like, comment goríba. Ar mane ki onorare añí Allar waste, Allar waste sirif zedún báinde hóbora hóbori for likó faro de ite likó, hoi faro de ite hoó, inottí boro behétor option. Añárattí taiyóngor muúntu protest gorán behétor option. Ibá bade ar hono option nai. Kiyólla añára homeless, añárattí honokkán jinis nai, botor nai, accíl beggún hárai félaiye. Baf maye zuraiyére duk mehénnot goríyére ane, fuaye kodor no gorí beggúnore ki gorí féla, hótom gorí féla. Te baki asé de fanni to duk fan no fore, héndilla. Kena gorí añára duk pai, duk pai bade ódede añára nizor khoya huwa cis, nizottú cíniyore loi félai de cis, yián wapes añára hásil gorí. Allah gorok añára beggúnore sóiyi buzibálla toufik dok. Onora continue video igín só, saá de óile onora buzí faribá. Kokolingar video, héndilla Ippar video, tará héndilla goríyore, mane lecture ókkol der, in só koumor dalal ókkol, koumor háyan ókkol, goddar ókkol, Hódar laanot, Allah pakor laanot, turar uore forok, Yahudir uore forok. Dua yián diba onora beggúne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onorar bái Shobbir Ahmed. Ó bazi, ekku dua goró. Goró na, hain dóro bazi, dua goró. Ó bada beggún boiccí añára. Beggún boiccí añára. In beggún boiccí añára, har din beggún boiccí añára, boiccí añára beggún. No hañdi, no hañdi, ó bái, no hañdi. Ó bái, no hañdi, ó bái. No hañdo, no hañdo. Tuáñra bazi ókkol no hañdo na ekka. Beggúne dua goró. Here tin motta maze jet plane dekí de, ite Indian airline mare guri, ikkattú zai, ikkattú mare guri. Jet plane maze de, aijjara furi dar goi de, aijjara. Acikkára doi matá mai furi zargói baade aijjára yó furi zargói de, aijjára foijjé de. Jet plane maijjé de, jet plane. Ei duñor diyan degón de, Acikkára, Acikkára. Acikkára furi diri ana. Duñor degón de, Acikkára lattán furi diri diyan. Acikkára, Acikkára hoó de na. Rumanar tara iyan mazé jilli niyai giyói. Baade u boilla farar matá mazé ekka ekka duñar uwa. Toi Rumanar jedhár fua uggúa asé dilo, híbare endasé furiyóre boi giyé hoór. Hala gori duña de koddi ana. Hala gori duña de koddi ana aijja bare. Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja 2024 cómbare 12:30 baji diriya. Aijja 6 tarik, 6 tarik, aijja cómbar. E Bocuarar ki, Bocuarar gór di félaiye, Mog bagi mizail mariyaroi. Beca beci duña ókkol uçér, beca beci zoler. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí net asé de zagattú lori zargói hísabe onorare areggúa video dir. Aijja 6 tarik, 2024. Ekka baijjé de Bormar time 10ta 40 minit óiye. Toi ere ehón beca beci zong óiye, ar hísabe elle. Toi ehón military ó ere ful dekó diya, beca beci military ókkol asé. Toi ítara ehón mukabela olla buli kabal óiye, gudar hañsat, farar hañsat, fulor hañsat, ítarar górot. Toi beca beci ki mukabela, mukabela goríbolla ítara toiyar óiye. Toi onora dua háir goríba diri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja 6 tarik, cómbar eriya, cómbare 10:30 baji diriya. Toi aijja farar mazé beca beci mukabela óiye, Mog bagi dar gobar ekka dugói legai. Toi aijja farar mazé bekkún dar goba. Ere beca beci mukabela asé, ar asé, asé. Ei gáñthi gúijja mazé military beca beci asé. Toi onora hóbor zanai de onora ruwa. Toi manúic bekkún dar goba, besara ói giyé, manúic olla ekka dua goríba de, bekkún dua háir goríba de. No, no, bái. Iín añár miyala bua saá de Bormar halot. Lamba gorí gorí lo gorí. Lamba gorí gorí lo bóli. Só, só, ki zola zor, só na bazi ókkol, ki zola zor, só na. Iín añára háiyan hálittú gorí diya, VDP bazi ókkol dóro din, beca beci dóro din, boiyaré héen asé, só na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja May 6 tarik. Dekén báiyain, itará military din accíl, añára Kings Camp, PG Camp, lamba lamba gorí. Mukkún asé kabalor, gudar háñt kiyal óile. Kabalor, alikin tará, alikin bade tará, acar tin borin de kabale. Tarfore itará to gudar háñt kabalor. To gudar háñt kaba. Dekén báiyain, asé gonno fara liyar ói, acar le, Allah te. Zendilla ki manúic gañçottu fare, rikkattú fare, de zikka fare, ikka fare diya. Zin ater abas fúnor in tará tará Mog bagi tará asé tará Boiccúara goli gaijjar tiya. Cót dure aidde, cót dure aidde manúic, labbo za 50 manúic. Zin niki bái ain. Añí binna sóre bari zerai. Górot kiyór maicé loi agottú córe félai, añáre ekká sandar hoijjé de. Añí barit táki tán deri. Añí de sóre lori giyé, lori lori tui mati. To bihot dake age to loi jidi no loi tam. Ehen bái ni tara, kabar diya. Kabar de, ko Rohingya bái ni na. Rohingya de Borma, military guli dina. Rohingya bái. Rohingya bái. Inshallah, inshallah. Thík asé, thík asé. Tara mara, tu hala tala. Dehén bái, kessú manúic gáñth farara. Ze zentú cúzuk fai, héntu de duá suri mari giya uri mari. Iín añára Rohingya military, Rohingya military. Kunila kabalodde. Rohingya military gudor haçile kabalodde. Gudor haçile kabalodde. Mog bagi dehón aijja bosór ói giyé. Ehón labbo za 50 mashallah, za salla tuma giyar za asé, tara za asé zin Rohingya fuain military za asé, tara za asé, tuáñra to duar ar sar, bái ende buai sombor fúnile fúnit faro. Bái en asé asé, zoigo añára la tuma giyar añára. Tuáñra asé, añára la tuma giyar gorba, fúnile fúnit faro. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Onorare bondona rakibo, bondona rakibo, nizor zagar maze nize dekaibo. Yar dolil raká foribo. Ar decor raká foribo ki bái? Ar kanor zobine ami zin sar, Rohingyar decor zobine zin furi giyé goi, zin meri fari giyé goi, kamo giyé goi. Ine ze sar, Yián ki fara foribo? Yián ki ze? Thánda fani né? Naki petrol sorbar, naki komando? Nai, nai, oi rokto! Arkanor zobinor rokto sar, Islamore tarif rakito rokto dile, imanore mozbut rakito rokto dile, imani jhanda uraito rokto dile, zobin fani rokto diya foribo. Arkanor zobinor rokto sar de. Arkanor zobinot thánda borof diya fani bad de. Añára beggún rokto di fariba né? No di fariba né? Ar no dile hotto dile, no dile asé de botol botol. Zao, tuáñra to fucá diyo. E fucá hono ar no. E fucá hono ar no. Rokto diya foribo, foriskar rokto. Báiye báiye mile de rokto. O positive. O positive rokto, e positive rokto diba foribo. E rokto sára honodin e gase, e Islamor gas sára honodin no uribo. Uribo né? Uribo né? Te engori zone hoi songre lagai di, engori sai sai hotto niya. Ek mas limit, ek mas hábore céc gora foribo. Sai sai gora foribo. Ek masor modde fura furi diya foribo. No dile tuáñr hábor sun, doriyo sun. Buzi faijjó né no? Hotá no hoile limit diba hoi. Ek, ar hoile beggúne buzó fán goró, kessú buzó fán goró. Hotá ekkán limit diba hoi. Hotá yián hoile, hele timing no gum nai de. Eto hotá nai de. Ei dui hotá hoibo somoi nai de. Tin madrasat foijjó din, iskulot foijjó din, hiri. Hotá hoó hotá ni. Ere, ere, zagare, nizor kontrolor maze nizor hotte jinis ar maze edin jon mara no zaibo. Edin hotá hoó no zaibo. Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja sombar eriya. Sombare ze, aijja haram goli giyé goi, 6 tarik eriya. Aijja 10 baje 28 minit óiye de eriya. Toi manúic bekkún aijja bar daiye, beca beci manúic daiye, beca beci tákiye, ar sal oi, iya, farar modde ar sal oi duwa. Ere military beci kaba laiye, ere guta hañsar degor din bekkún military ya. Ar ikke dar godi bekkún soi jam manúic dar godi ya.